Lang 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 balam bang ke vi pen lo ni live bang di pu muda time bang ke ten sit dok ni sta apor beta he lo ten an ke lo si non bang rong lo lamang ke non time bang ke gon lo 9:33 lo ya si un ede lo enta hai long parts do mama nang toy mang da hai long parts do dei nang bang lang yo ni ta yo lo tu pen lo live anh pin pul pin 29 mà thì đi nè 10 o'clock mình swing pu lắm anh cái số sắp chếtเลยá rập chặt năng nặcเลยsắp số cái tông năng nặcเลยlà sắp số cầm hè cái đứa itu kok ajak lo alam enggak mon kiri pisan hi bro hello bro lalu mama nang tanya mau yo hilang parts do ang par cái dambo belum alam enggak Kita pemane 10 o'clock long tinggi bar program lo anh cái non si diffuse de mati yo anh cái ndok ko dam ning pelam lo pelam lo ndok ko dam ning pelam lo yo ndok ko dam po lo lam ang kali pindi kam dama bro awe kam awe yo ini son lo jul piang si toing pusipu lo senang kang hong son he ini kam awe lam ang he kam awe son jul piang si tong jipu lam ang he la si ang kang hong dun jo kalau ingke non bangge ingke kita pulo lam ang he DLC to event pulo live ang pulo am lo he 10 o'clock si puto ke amat lo ya tong cerang nak lo sab so Ariam wrong oh cardam sir cardam de adap ki me cardam support hala fanda un an ga cerap nang ni fanda nang cerap nang situ dun alamang ga sila fanda un an support ha life yang wipin lang bang wipin mane patugang lo hedi ekbar asal son he di non si ting lang mati yo lam bang ge lan ni the gue Kirby hi bro hello ni the so tan ya good morning yes good morning ni the so tan lo đấy ạ lắm là lo lắm là như thế thì ta lời à Burawi thank you so much nang lang dun apa suruh lo alam ang dok ko dam bu lo kem dam bu lam le ya di fuda dong lo lam lo lo si nili phanda un an support hanon si cheng lang lam bang ke si un an nil signal tha ta thang tha un an mane ni ta blocks nang an pilong pin ke ni ta ning duk lo lam ke sab so kadure du ko polo lam ke nó si un an share tha có thang tha un an ke
illegal bihan sa support sa roinang nita support sa pano support nita he lalu lama nge Ratu Kurmi, good morning bhai, good morning, yes good morning Ratu Kurmi. Tumi si baing lama nge unedar lo sab support awedet mah. Thank you so much ngal number surul lah. Ni seng tang wang le. Ura view lang với toàn là năn nghệ vắng thang lang chung tay rồi. Ang lang po backpen. Ura view lang với toàn là lắm nghe đi nghe. Masih pinipen sekian time lah YouTube lang live lang nghe. Ini potong arlo lama nggak? Kalau bang lo, alam ay non video shoot kang ji alam lo ya, lah si Tom Monex, orang dia setang sana, asi sapandal live nang lang dan pada domi thak me, apa yang korang coba jelo kalau do.